Nüüd on meil Skype'i ühendus mehega, kes juba 5 aastat seikleb laias ilmas ringi, hakkas tema siit Eestist jala astuma, siis ta astus mõnda aega ja nüüd on paariks aastaks jäänud paiksemaks Vietnami, abiellunud seal ja hiljuti saanud Vietnamis ka isaks. Tere, Meigo! Tere õhtust, Grete ja ringvat vaatajad! No sa oled meil juba nagu oma inimene, me ikka võtame suga aegalt ühendust ja küsime, kuidas sul läheb ja sel korral on põhjust nagu eriti rõõmsad. Sul on vahepeal saanud beebi omale. Just 7. märtsil sündis mul tütar, kellele sai nimeks Maria Maimärk. No kuidas moodi see Vietnamis nime valimine käib? Mis moodi, mis asjaoludel pannakse selline nimi, nagu te valisite? Nime me valisime... Selline nimi, nagu meile mõlemale tundus väga hea, kuid alguses lapsele oleks vaja teha Vietnami pass ja siis passis peaks olema ka üks Vietnami nimi ning nimi Mai on ka siin Vietnamis väga laialselt kasutustes ja selline hea endaline nimi. No vaata, kuidas su elu on läinud. Mõtlesid, et kõnnid maakerale tiiru peale, aga jõudsid Vietnami, leidsid omale sealt suure armastuse, abiellusid seal. No räägi, kuidas see lugu oli, kuidas moodi sa ühe Vietnami naise ära võlusid? Selle Vietnami neiuga kohtusime juba üle 2 aasta tagasi, 2016. aastal, kui ma olin jalutamas läbi Vietnami ja tõsi muutusime lähedasemalt, hakkasime koos käima jooksmas, kuna abikaas on mul professionaalne maratoni jooksja. Ja aga 2 aastat tagasi mina jätkasin seda pikka jalutamist, jätsime hüvasti, kuid siis järgneva 1 aasta jooksul abikaasa tuli minuga kohtuma ja minuga koos rändama täpselt 10 korda. 1 aasta jooksul 2 korda bussiga ja 8 korda lennukiga 5 erinevasse riiki ja niimoodi me muutusime siis lähedasemaks koos rännates ja jalutades. No te ikka abiellusite. Aastal... Just. ja... No kui missugune Vietnami moodi pulmapidu oli? Vietnami pulm, meie pulmas oli üle 260 inimese. Minu perekonnast oli 7 inimest, minu vanemad, isa Margus, ema Marie, õde Kristi ja mõned sugulased. Ja Vietnami pulm üldjuhul on väga lühike, kuna siin on palju rohkem inimesi, palju rohkem pulmasi, siis pulm tehakse niimoodi poole päeva jooksul saab ta juba läbi. No kui 260 külalist on, ega siis vist päris täpselt ei, ma ei usu, et sa kõiki tundsid nime ja nägupidi. Jah, kindlasti ei tundu. Väga väheseid tundsin nime ja nägupidi. Ja tänamus olid minu abikaasa kutsutud. No elu on ikkagi muutunud, kui on beebi majas, siis enam nii lihtsalt ei matka ümber maakera tiire muud kui peale. Et kuidas moodi tema elu nüüd korraldate? No sul on nüüd tuksis kõik kogu see rännak, jah? Rännak küll tuksis. Tegelikult on väga hea, et beebi tuli, kuna mul eelmisel aastal hakkasin nagunii tekima mõned terviseprobleemid. Just pikaajalise raske seljakotti kandmisest ja oli nagunii plaanis teha paus. Praegu elame ühes väga väikeses Vietnami külas. Kuna minu abikaas mõlemad vanemad on juba lahkunud, siis tema sünnikodu vanemate majas ei siis tühjana ja oleme siin. Praegu on siin Vietnamis ka minu ema Marie, kes on juba 3 nädalat siin olnud ja on olnud väga-väga suureks toeks abiks oma kogemuste, teadmiste, poole ja armastusega. Ka minu õde Kristi oli siin eelmine nädal, nii et tõsi... Kuigi elu on nüüd väga palju muutmas, aga... Aga lähedased on beebi juba kenasti ära näinud. No aga mis sellest rändamisest nüüd saab? Olete mõelnud abikaasaga, et kuidas see elu siis edasi läheb? Jääte sinna väikesesse Vietnami külasse paikseks või teete oma unistused ikkagi teoks ja teete tiiru jalgsi ümber maager ära? Praegu plaanime aastaega olla kindlasti paigal, oodata, kui tütar kasvab. Aga kuna minu abikaasa suur unistus on samuti ümber maagera reisida, ümber maailma reisida, nii et me jagame unistust, siis me plaanime kindlasti 3 kesi jätkata, kuid tõenäoliselt niimoodi, et mina jätkaksin ainult jalutamist ja abikaasa, kus tütrega liiguks minu lähedal väikeses matkaautos, kus siis oleks võimalik ööbida, teha süüa, pesta ja nii edasi. Ja siis see kergendaks ka minu pagasi kandmist, et ma ei peaks kogu aeg raskeid seljakotti kandma ja vahel saaksin ka joosta. Kuna ma mainisin, et ma abikaas on ka maratoni jooks ja siis ta oskab anda nõu just taastumise ja toitumise ja kõige muudest. Et plaanime kindlasti jätkata.
et kindlasti tahaks veel jalutada 20 000 kilomeetrit veel. No 20 000 tõepoolest sa juba oled ära ka kõndinud, vähemalt niimoodi sa kuskil oled öelnud, nii et sellised suure plaanid. Vaata, kui hästi sul elus on läinud, et nüüd sul on saatjaskond kaasa, see ei pea enam üksiku hundina ja ringi hulkuma, vaid on auto, mis sind saadab ja lähed seda inimesed kogu aeg sinuga. Oleks sa arvanud, et su elu sellised pöörded võtab? Ja kindlasti oleks. Autot veel ei ole, kuid loodetavasti selle on käesoleva aasta lõpus või siis järgneva alguses on. Kuidas ja kindlasti ei oleks osanud ette kujutada. Nii palju asju on selle 5 aasta jooksul juhtunud, mida kindlasti ei oleks ette osanud kujutada. Kindlasti ka teie elus on juhtunud viimase 5 aasta jooksul nii palju asju, mida varem ei oleks osanud ette kujutada. See osa vastab absoluutselt tõele. No igal juhul, kui te satute jalutama siia Eestimaa kanti, siis meie ringvaate diivan lahkelt ootab teid siia ja tulge siis öelge meile ka tere, kui te siia ükskord matkate. Ja, teeme kindlasti nii. Teeme.